Sebelum kita mulai, bertanya adalah kita berdoa basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu bihi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa asygilil zalimina bil zalimin wa akhrijna min bainihim salimin ghanimin ghalibin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna al-ikhlas wa waffiqna lil ikhlas wahdina ila al-ikhlas warzuqna al-ikhlas wa thabbitna 'ala al-ikhlas wa amitna 'ala al-ikhlas wab'athna bil ikhlas wahsyurna ya Allah ma'al mukhlisina wal mukhlasin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Saq paling pertame, tiang iring pelungguh sami kita semua, adin saq pade tetep syukur tipaq Allah Subhanahu wa taala. Adin pade tetep beleq syukur, pade lueq syukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa taala. Saq sampun icanin tiang pelungguh sami bermacam nikmat dan karunia. Berembe-rembe ya terue, berembe-rembe kejarian, Allah Subhanahu wa taala masih saja terus memberikan nikmatnya kepada kita. Maka sekali lagi ngiring kita sama-sama selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, dan syukur niki pula jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala yang akan menambah nikmat yang Allah berikan kepada kita. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Salawat dan salam kepada junjungan kita, kepada teladan kita, kekasih hati kita, Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, serta kepada para sahabat, kerabat, dan orang-orang yang mengikuti jejak langkah beliau hingga hari kiamat. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah, alhamdulillah, pagi hari niki tamen tejelo saq kesiwaq. Nggih. Dan ie doang unin tejamaah. Setiap berlalu waktu, bulan terus berjalan, enggaq doang unin te ndeq naraq irah. Peteng menah, peteng menah, ndaraq irah. Silung-silung wah te lebaran terus gilir. Maka hal yang harus kita lakukan, saq harus gaweq tebilang jelo, bilang jelo jamaah. Napi nike selalu introspeksi diri, indeng diri. Berembe ruen amal ibadah saq sampun tegaweq leq bulan puase niki sampe mangkin. Pire juz sampun tebace Quran, terawih teberembe, araq ndeq saq bolong, araq wayen te ndeq terawih, puase teberembe, napi puase te niki lancar dalam artian tidak hanya tahan lapah kance bedak, andek lapah bedak doang. Laguq tetu-tetu ndeq pade puase dalam artian yang sesungguhnya adin saq mate temilu puase, kentok temilu puase, elaq temilu puase, aten angen temilu puase, ndaq gati jamaah. Sebagaimana yang disampaikan kita masuk dalam sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sampun tiang sampaikan di pertemuan kita sebelumnya, "Rubba shaimin hazzuhu min siyamihil ju'u wal 'atash." Ie lueq gati base Nabi alaihi salatu wassalam, dengan-dengan saq puase ndeq naraq mauq napi-napi langan puase kecuali lapah kance bedak doang. Uliq lelah tegaweq aran puase niki. Baruq saq 10 jelo doang, coba de pade nimbang, jamaah selapuq entun berat niki. Baruq 10 jelo, berembe ruen saq 30 jelo sebulan tegaweq niki. Ditmean malik andek-andek ngantok, te sing ngantok laguq lampaq tebae terawih. Ndeqman malik dengan saq bederus, jangke nyaur bederus. Ampun, nauzubillah, jamaah, nauzubillah, parat. Ndeq naraq ruen mauq tepahale leq julun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lelah tegawe, lelah tebejage, lelah telelah. Pun ndaraq mauq tepahale leq julun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nauzubillah, summa nauzubillah min zalik. Maka selalu jamaah, adin tepade tetep indeng diri, teintrospeksi diri. Kita terus merenungi, nggih, berembe puase, ke berembe tilawah, ke berembe terawih, dan berbagai macam hal. Adit saq tetu-tetu maksimalan bulan puase niki, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena napi jamaah, lagi-lagi tiang ingatkan, saq aran umur niki ndaraq dengan taoq. Istilah toaq nike istilah ite manusie doang, saq aran toaq niki. Laguq leq julun malaekat maut, leq julun malaekat Izrail, yaq toaq, yaq nodaq, ye pade doang ruen. Napi maksud ye pade doang ruen? Uli wayen mate, jaq mate. Yaq toaq, yaq nodaq, ndeqn yaq tindeng siq malaekat Izrail. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Adit ndeq nyesel. Sengaq sai pun saq mate jamaah, ye nyesel doang. Ye solah ndeqmen mate, ye nyesel. Lebihan malik saq ndeq kenaq ndeq solah, ye nyesel masih. Saq solah makaq nyesel, ye nyesel makaq ndeq sire solah sin gawe laeq. Saq besedekah 10.000, siliq diriq makaq ke ndeq besedekah 100.000, makaq ke ndeq besedekah 1 jute, makaq ke ndeq besedekah 10 jute, ye siliq diriq. Napi lagi dengan saq ndeq pacu, dengan saq ndeq kenaq, taker tan yaq nyesel. Laguq beden jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyesel leq dunie kance nyesel leq akhirat nike termasuk alam barzakh, ye bede. Ye lain. Napi taun lain? Lamun leq dunie niki, nyesel nike selalu membawa kepada kebaikan, insyaallah. Bahkan salah satu rukun tobat yang pertama adalah an-nadam, menyesal. Ndaraq cerite dengan tobat laguq ndeq nyesel ntan gaweq dose, ndeqne teterimaq tobat nike. Syarat penembeqn adin teterimaq tobat, nyesel ntan gaweq dose nike, an-nadam. Insyaallah penyesalan itu membawa kebaikan dan sedikit tidak membuat kita belajar, berajah tisiq. Laguq lamun tuah leq alamul barzakh, lamun wah leq akhirat, ya tenyesel wah ndaraq kene. Nyesel justru kita akan menyalahkan diri sendiri. Ndaraq ya tesalaqan lamun tenyesel leq julun Allah Ta'ala, kecuali diri kita sendiri. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, di awal bulan Januari yang kemarin niki, tiang kehilangan salah seorang guru tiang. Ya, bahkan Ustaz Tony gurunya juga, ini Ustaz Abdul Malik Thalib rahimahullahu ta'ala. Lamun Nurul Hakim jaq taoq no almarhum niki. Guru ngaji. Nggih, ye ajah guru, ye guru siq guru ngaji. Jadi guru-guru ngaji ye ajah. Rahimahullahu ta'ala. Ada satu peristiwa jamaah sesampun saq temakaman, ndeqman tutuq proses pemakaman. Ndeqman tutuq proses pemakaman saat nike. Ndeqman takziah. Baru doa yang dipimpin oleh Tuan Guru Haji Abdul Manan hafizahullah, bejulu tiang uleq. Sehingga araq jadwal pengajian tiang leq Ombe malem Selase. Jam 5 nike sugul tiang kubur karena mengejar ke Kediri. Nggih. Napi yang terjadi jamaah, menike tiang taek mobil, saq jari supir niki ngeraos. Nggih. "Ustaz," muni, "anden daye langan tebaruq jaq mauq temen telah ngupi juluq." Masalah ndeq niki, ndaraq masalah. Dengan inggas pemakaman niki, milen ngupi, milen jok Epicentro, milen belanje, ndak ada masalah. Mau pulang langsung, ndak ada masalah sama sekali. Dan ajakan, nggih, entan nenaq niki, ndaraq masalah sama sekali, ndak ada masalah. Laguq saq piaq tiang kemomotan nike napi? Subhanallah, unin angen tiang. Ndeqman tutuq prosesi pemakaman niki, wah saq berjalan normal kehidupan, maraq ndeq naraq terjadi napi-napi. Muli ndeqman selesai proses pemakaman niki, wah tetenaq ngupi jamaah. Artinya apa? Maraq ndeq naraq niki. Seolah-olah orang yang meninggal ini sudah selesai, sudah. Ndak ada lagi yang peduli. Ndeq naraq dengan telengoq tu jamaah. Lamun temate niki saya telengoq tu. Ndaq man juluq saq, napi namanya, proses pemakamannya sampai takziah, sampai mauidhah hasanah atau kata-kata keluarga selesai leq atas kubur doang. Biase lamun dengan tekuburan nike kan, saq pade sekolah, batur sekolah pade kumpul nike. Ya, saq bareng SD, bareng SMP, bareng SMA, kuliah biasa atau napi lah batur bareng napi laeq kumpul nike. Ampoq tumben-tumben bedait batur laun nike. Ya. Mbe taoq nane terus ngeraos niki, mbe taoq. Padahal nyeken pemakaman nike sebalik nyeken zikir, nyeken talqin. Napi yang ingin tiang sampaikan, jamaah? Leq atas pemakaman doang, ndeqman tutuq dengan pemakaman nike wah engkah tetelengoq siq manusia. Saya telengoq tuh. Ndak ada yang peduli sama kita. Maka tiang sering katakan, jamaah, berembe-rembe entan tiaq tetunah siq dengan. Berembe-rembe entan tiaq tetunah siq dengan, ie teparan semeton, ie teparan inaq, ie teparan amaq. Ndeq naraq yaq mele dampingi iring temane-mane sedetik due detik leq dalem kubur niki. Tebilin te, jamaah, silaq. Napi jari buktin? Uli ite jari buktin. Ite berembe-rembe entan tetunah leq dengan, ndeq temele yaq iring leq dalem kubur sedetik due detik, ndeq temele, jamaah. Begitulah, jamaah. Makanya di dalam satu riwayat disebutkan, kubur niki bilang jelon ngeraos, laguq ite ndeq telengah doang. Apa unin kubur ni? Ana darul ghurbah, ana darul zulmah. Saya ini adalah tempat kegelapan. Saya ini adalah tempat kesendirian. Unin kubur bilang jelo niki, jamaah. Aku ni taoq dengan mesaq-mesaq. Aku ni peteng lindeng. Ye unin kubur bilang jelo. Uli taoq ente indeng, jamaah, timaq saq ndeqman pade tekubur, mudahan pade panjang umur, insyaallah. Adin saq maksimal julu ente beribadah. Bau ente indeng berembe kepeteng kubur nike, jamaah. Dalam bayangan kita manusia sekarang yang masih hidup, uli napi namanya, loang nike kan liang lahat 1 kali 2 meter, ampun tekoloqan dake nike, ampun tetumput malik siq tanaq, uli berembe kepeteng nike, taoq ente indeng berembe kepeteng. Yang ingin tiang sampaikan, peteng kubur nike 1000 kali lipat dari napi saq siq tindeng mangkin niki. Makan maraq menike, jamaah, karena barzakh itu sudah berbeda alamnya dengan dunia dan bau tepadean. Napi buktin? Demen tekali kubur niki, jamaah. Kita meyakini ada yang disebut nikmat kubur, ada yang disebut dengan azab kubur. Sampun tiang sampean nike. Demen dengan tame kubur nike due yang hadepin, due yang dait. Ndeq naraq saq ketelun, salah sopoq langan saq due, ndaraq saq ketelun. Lamun yang ndeq hadepin nikmat kubur, pasti ndeq hadepin azab kubur. Enggak doang. Ndaraq saq ketelun. Tengaq-tengaq wah ni, ndaraq tengaq-tengaq nike, lamun ndeq mauq azab, ya nikmat, lamun ndeq mauq nikmat, ya azab. Napi yang membuktikan alam barzakh niki sudah berbeda dia dengan alamud dunia? Demen tekali kubur niki, jamaah, dalam beberapa kasus peristiwa, kadang dengan ini ndait tolang deh niki. Tolang dengan saq bejulu tekubur. Atau kadang ini masih tilah awak, ndaraq perubahan, hanya kain kapannya bongkos doang saq kotor siq tanaq, laguq ye tilah. Yuh, mbe taun azab kance nikmat nike, Ustaz? Inilah dia bukti bahwa alam barzakh berbeda dengan alam dunia. Den bau teindeng, den bau tegitaq siq manusia. Maka napi saq siq teindeng, peteng lindeng mangkin kubur niki itu 1000 kali lipat sesungguhnya dari apa yang kita bayangkan saat niki. Itulah kemudian, jamaah, kita butuh nur. Napi nur niki? Cahaya. Kita butuh cahaya yang menerangkan kita, yang menjadi penerang bagi kita kelak di kubur kita. Sehingga napi? Telu yaq iring jenazah. Tatba'ul janazatu thalathah. Telu yaq iring jenazah, due uleq, sekeq momot. Napi saq due niki? Ahluhu wa maluhu, keluarga kance dowe banden, harta bendanya itu pulang semua. Berembe-rembe entan ie bedowe tanaq mangkin niki, ie saq tesebut Tuan Takur unin maraq India niki. Ya, Tuan Takur unin teparan siq sugih tanaq, ie doang ngepe, tandang timuq ni ngepean, tandang bat ie epean, lauq ie epean, daye atas tandang masih ie epean. Men ukuran. Tu tejauq ndeq mate, ndaraq jauq temate. Nggih. Ali-ali 10 bedoen. Lamun ngeraos kance batur, ndeq tao ndeq gerik imen saq tegitaq ali-ali. Misal niki, nggih. Gerik bae imen julu niki saq tegitaq lun ali-ali, mbe lai urin imen begerik. Adi tegitaq 10 ali-ali niki. Misal. Yo, mohon maaf, jamaah niki. Tejauq ndeq mate niki. Ndeq, ndeqman selesai tebongkos mayit niki, wah saq tiindeng siq ahli waris, naku ngepen bagian tie, oh, nih. Mohon maaf niki, niki realita yang kita bicarakan. Mohon maaf, mohon maaf. Yuk, pire dengan engkah jari semeton, pire dengan engkah jari inaq kance anak lantaran warisan. Bukti bahwa harta akan kita tinggalkan di dunia, tidak akan kita bawa mati. Ahluhu, maluhu. Hartanya diam. Dengan saq bedoe koleksi mobil macam rue nike, ndaraq jauq. Sultan Brunei Darussalam nike 1000 koleksi mobil, jamaah. Mobil mewah doang malik nike. Ndaraq mobil-mobil tahun 80-an, 80-an barangkali, tapi klasik, minimal semiliar aja mobil nike. Ndaq mansaq 1000 mobil, sekeq mobil doang, ini nya cukup, leq loang, ndaq cukup, berembe malik 1000, jamaah. Jadi ndaraq, ini pulang harta. Ahluhu, keluarganya, maraq unin tiang saq baruq niki, berembe-rembe entan tetunah siq bije jari, siq sanak semeton niki, ndak ada yang akan mendampingi. Wa yabqa wahid, sekeq yaq iring lemaq, sekeq yaq momot. Napi nike? Amaluhu, amalnya. Maka jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kembali tiang sampaikan, Allah begitu mengistimewakan kita sehingga masih tepade teicanin umur, kesempatan yaq dait aran bulan Ramadan niki. Sengaq napi niki kesempatan kita betul-betul, jamaah, sekediq entan teberamal laguq ye lueq pahale ente. Apa ite lain tulak mangkin niki, milih ente ndeq tetu-tetu beribadah leq bulan niki kan ite taun. Nggih. Mohon maaf, ndeq naraq kene ente, ya Allah, kali semendaq tepuase kemelet, kepuase. Ndeq naraq kene ente ucap menike, lamun ndeq naraq bede ruen ente saq sendeqman puase kance saq mangkin. Justru demen tame bulan puase beromboq, ndeq napi ibadah, tindoq beromboq nike kadang. Hei, bengoneq-ngoneqan. Sampai bilin zohor kadang niki ampure. Asar niki ninggal subuh, nyaur jam 3 misal, angkaq ie suruq nyaur siq Nabi niki. Kalau kita buka kitab-kitab fikih, disebutkan di antara sunnah, ya, berpuasa nike napi? Ta'khirus sahur wa ta'jilul fitr. Aru entan tebebuke, mudian entan nyaur. Nggih, berembe kenen mudian entan nyaur, ndeq napi sesampun ngebang niki batal puase ente. Ya, mendekati subuh. Ya, sampai imsak nike sudah batasannya, jamaah. Imsak niki sebenar masih tekanggo nike lamun dengan telat ngase misal. Telah masuk waktu imsak untuk daerah Lombok Barat dan sekitarnya, baru ngase, jamaah, masih tekanggo nyaur nike. Batasannya adalah azan. Ngebang nike batasan. Laguq maka tuan guru kita, para ulama kita menetapkan waktu imsak, meniki entan tesunahan siq Nabi. Dalam satu hadis yang sahih, riwayat Imam Bukhari, Rasul sallallahu alaihi wasallam nyaur, nggih, beliau makan sahur, sesampun saq nyaur nike, ya masih araq waktu nike sendeqman tame subuh. Pire jaraqn? Qadra khamsina ayah, sekitar 50 ayat jaraqn. Maraq dengan bace Quran 50 ayat, itu jarak dari sahurnya Rasul sampai azan subuh. Nah, inilah kurang lebih kemudian yang ditetapkan oleh ulama-ulama kita disebut dengan waktu imsak. Ibarat ite niki napi jaq kenen imsak nike, aneh wah, wah aneh, aye kenen nike. Kurang lebih imsak itu artinya menahan, cukup sudah. Mari siap-siap sholat subuh. Nggih, ya ndeq kembe-kembe nyaur oleq jam 3. Laguq biase jamaah lamun tenyaur jam 3, ndeq tao ndeq ngelampuh giliran terus tindoq tebae inggas nyaur nike. Kadang mohon maaf niki, subuh liwat kadang. Terus zohor kadang liwat, asar liwat, piran taun ngase? Jam 6 tun ngase. Ustaz, berembe jaq hukum dengan saq ndeqn sembahyang, ya puase laguq ndeqn sembahyang? Sah ndeq puasen? Sah puasen. Dalam artian karena dia tidak melakukan sesuatu yang membatalkan puasa, ndeqn mangan, ndeqn nginem, ndeqn sengaje ngutaq, ndeqn berhubungan badan di siang hari, jan ndeqn batal puase. Laguq mohon maaf, mujuh naraq pahalen. Nah, nike dia. Ye saq bahaye niki maraq unin tiang, lelah doang tahan lapah, lelah doang tahan besuh, laguq ndaraq jauq tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini penting jamaah, adi tesaq sere semangat mangkin niki leq bulan Ramadan. Nggih, untuk memanfaatkan setiap detik dari bulan ini untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Napi sebab? Ite nyengke tekumpulan sangun temangkin niki. Nyengke tekumpulan sangun temangkin niki jamaah. Mangkin tao telelah, mohon maaf niki. Maraq dengan saq lalo begawean jok Malaysia, jok Arab Saudi, TKI, TKW niki. Mohon maaf niki, araq dengan saq jari TKI, TKW, kita lihat ada yang alhamdulillah uleq-uleq, wah saq dait bale nganjeng. Nggih, wah saq dait bangket. Araq TKI, TKW yang Allah takdirkan barangkali pulang-pulangnya karing, ya bale nganjeng, jamaah nie masih tao nganjeng doang, alhamdulillah. Yo silaq. Nah, ini ibarat kita sebenarnya jamaah ite nyengken temeranto, meranto mangkin niki. Mbe to temeranto, dunia to temeranto, ya tuleq doang lemaq. Mbe tipaq tuleq, kita akan pulang kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya saq girang teucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kita adalah milik Allah Subhanahu wa taala dan kepada Allah kita semua akan kembali. Aye siq tiang kemomotan jamaah nike waktu tiang di dalem di kendaraan. Andin daye langan tu Ustaz baruq jaq mauq tengupi juluq lah. Ndaraq salaq jaq ucap siq batur niki laguq saq piaq tiang kemomotan, subhanallah. Ye masih proses pemakaman ndeq kubur ndeqman tutuq, wah saq telupaq tesiq dengan. Ndaraq dengan inget temalik jamaah. Maka jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mari fokus kembali bulan Ramadan niki. Maksimalkan solat-solat wajib kita. Saq paling pertama sembahyang wajib jamaah. Nggih. Ndeq gati bilin sembahyang, terutama bagi kita yang laki-laki berjamaah lima waktu di masjid. Nggih. Ya berat Ustaz, aran ite boyaq sorge. Berat baik saran sorge jamaah. Nggih. Sampun tiang cerita tahun lalu, mudahan saq masih pada inget. Tiang sampun beketuan tipaq guru tiang, nggih, guru dan sahabat tiang, nggih. Sengakean jauq, sengakean langan tiang, Tuan Guru Haji Lali Pattimura Farhan. Hafizahullah, Tuan Guru, nin tiang beketuan. Pire ajin tanaq leq samping Epicentrum nike? Tuh, Mataram, mall terbesar di Lombok itu Epicentrum. Pire ajin tanaq leq samping Epicentrum? Lah, kenoaq Ustaz ketuan tanaq leq samping Epicentrum. Wah, pokok saq beketuan juluq. Lah mulai nike Ustaz engkah seare-are antan titung, di cara beare-are niku. Berembe antan titung Ustaz, Tuan Guru? Per meter. Paden maraq leq Jakarta, Jakarta jan ndaraq aran are-are, jamaah per meter antan titung. Oh nggih, lamun per meter pire ya naji kire-kire saq semeter. Pacu tebeketuan, nah tebedoe kepeng apa? Pokok saq beketuan juluq. Badeq saq semeter mangkin Ustaz. Laeq niki jamaah 5-6 taun saq julu. Badeq saq semeter nike 5 jute Ustaz. Nike saq semeter. Berarti kalau 100 meter persegi bepire jarin? 500 jute, setengah miliar jamaah. Beli de bakso setengah miliar nike ngonong, deleq kuah bakso nike. Setengah miliar jamaah nike tanaq. Yo makan mahal lalo karena dia ada di tempat yang strategis. Di samping Epicentrum, beleq. Nggih, di samping Epicentrum nike ndaq de gaweq napi-napi jamaah, ya de buka lapangan atau lahan parkir doang. Karena ndeq ngantih wah nike, ndeq de gaweq napi-napi, buka lahan parkir saja. Kenapa bisa mahal seperti itu? Lokasi strategis, lokasi bisnis, lokasi, ya, ya, ya. Uli leq dunia doang ini mahal ajin tanaq, napi lagi di dalam sorga Allah Subhanahu wa taala. Yen tat tebus mangkin niki, yen tat beli. Bi amwalikum wa anfusikum, dengan harta kalian, bahkan dengan jiwa kalian. Mangkin niki jan ndaraq dengan jiwa niki jamaah seperti zaman dahulu jihad fisabilillah niki. Tiang baca-baca sejarah jihad doang, perasaq-rasaq kembali zaman laeq tan jadi kebani badeq ke jihad niki. Sang badeq, mudahan pada kekuatan jamaah. Ngaran jihad niki ndeq de bakat siq jungkat, bakat de siq panaq. Ndeq de bakat siq panaq, bakat de siq pedang. Lamun ndeq napi aran, lamun ndeq mate, selamet laguq ye bis awak siq aran dengan perang, ndeq napi main layang niki dengan perang, jamaah aran jihad niki. Itu bi anfusikum, orang-orang dulu itu menebus surga Allah Subhanahu wa taala. Anas bin Nadr niki pamannya Anas bin Malik yang gugur di perang Uhud, ndeq tetahan ndaq awak niki jamaah, ye bis tecacaq awak. Sahabat Nabi namanya Anas ibn Nadr. Tecacaq awak. Enggaq enton tetandaq napi. Imen doang niki, ya ali-alin. Saq tandaq nike semeton nine, noni, semeton keni, mbe lengan tandaq leq ime ni masih araq ali-alin. Ie pun tetaoq nike. Begitu orang-orang dulu menembus surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uli ite jamaah, saq aran jihad nike ndeq napi perang fisik doang, termasuk apa yang kita lakukan saat ini, jihadun nafs, jihadul hawa, berperang melawan hawa nafsu ini di bulan Ramadan ini, jamaah. Nggih. Maka betul-betul mari, mari manfaatkan betul sekali lagi niki. Karena apa? Kita semua akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun temele rangkum, lamun temele simpulan irup niki jamaah, telu tujuan utame ente. Telu tujuan utame ente. Napi nike Rasul sebutkan. Yang pertama, sodaqatin jariyah, idza matal insanu atau idza mata ibnu Adam inqata'a minhu amaluhu illa min salas. Yang petuk selapuq amal ndaraq mauq malik kecuali telu. Saq pertame napi? Sodaqatin jariyah, sedekah jariyah. Niki contoh sedekah jariyah jamaah masjid niki besil. Sang badeq ketoaqan, badeq ke umur masjid niki dengan langan dengan saq paling toaq di gubuk niki. Piran oleh naraq masjid niki, tahun pire kire-kire? Araq saq lingsir-lingsir niki, oleh tahun pire kire-kire niki, Bapak? Laeq gati. Nggih, laeq gati, lingsiran langan puluq toaqan badeq niki nggih. Coba. Yang menyumbang niki puluhan tahun lalu dia meninggal jamaah, yang mewakafkan tanah. Puluhan tahun, bahkan ada masjid-masjid yang usianya ratusan tahun. Waktu tiang ke Turki niki tahun 2013 niki ada yang dibangun 800 tahun yang lalu masjid niki. Masih kokoh, masih tekadu sembahyang. Silaq. 800 tahun jamaah wah mate dengan saq ngewakapan niki, kalau kita sudah puluhan tahun yang mewakafkan ini sudah meninggal dunia, mangkin santin karing ya terima sodakoh jariahnya niki, amal yang terus mengalir kepada dirinya. Coba lihat pondok-pondok kita yang di Kediri niki. Araq Islahuddin yang didirikan Al-Maghfurullah Tuan Guru Haji Ibrahim. Tuan Guru Ibrahim ini tite leq Kediri. Nggih, ada Selaparang Tuan Guru Hafiz, Tuan Guru Haji Lalu Abdul Hafiz. Yang di Nurul Hakim Tuan Guru Haji Abdul Karim dilanjutkan oleh Al-Maghfurullah Tuan Guru Haji Sofwan Hakim rahimahumullahu taala, guru kita semua. Bapak Puan sampun bilinan jamaah berapa tahun yang lalu. Coba serioq ruan amal niki. Pondok semakin besar dia makin niki. Nurul Hakim semakin besar, Islahuddin semakin besar, Selaparang semakin besar. Yang mendirikan puluhan tahun lalu meninggal dunia. Ya masih sampai pahala. Sodaqatin jariyah. Au ilmin yuntafa'u bihi, ilmu-ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang bermanfaat niki ya maraq leq pondok niki. Nggih. Sekeq tiang ceritakan jamaah. Nggih. Araq dengan India. Jadi India niki ndeq napi pelem doang India ibu-ibu niki nggih. Araq dengan India inaq tuan lah bahasa enti te. Hai aran inaq tuan niki, inaq tuan Solah aran. Solah. Nggih. Wis sugih. Ndeq napi ahli ilmu, ndeq napi tuan guru, ustazah, kiai, ndeq. Dengan sugih. Aran inaq tuan Solah. Nah, si sugih jamaah menika entaik haji, dia ingin mewakafkan tanahnya sodakoh jariah niki. Napi yan piaq berencana mula yan bangun gedung atau asrama yang disebut dengan rubat. Rubat niki rumah singgah, lamun dengan-dengan India taek haji, belayar dengan-dengan umroh, ye tao dia tindoq niki maraq hotel lah silaq mangkin niki. Ye yan dirian mula niki. Laguq beketuan tipaq sopoq ulama, namanya Syekh Rahmatullah Al-Kairawani. Beketuan tipaq Syekh Rahmatullah, orang India juga, Syekh. Tiang mele kewakapan tanaq ke, wakapan harte ke, mele kepiaq hotel. Ye tepondok taoq nyaman telah, batur-batur saq langan India lamun taek haji, lamun umroh, teton pada ya istirahat. Napi basen tejawab siq tuan guru niki, siq ulama niki, Syekh Rahmatullah mengatakan, "Inaq tuan, lamun diaq bangun pondok maraq meniki, ye lueq, sampun lueq, coba deserioq ruen niki. Pondok-pondok batur India doang niki. Laguq lamun de mele inaq tuan mangkin silaq, dewakapan harte nde, dewakapan kepeng, bangun sekolah." Maka dibangunlah sekolah. Nah, dengan demen sampun jari sekolah niki mau dinamakan apa? Orang bertanya-tanya. Tadinya dia mau dinamakan sesuai dengan nama pendirinya, Syekh Rahmatullah. Laguq ndeqn mele siq zuhud, siq alim, warok. Syekh Rahmatullah niki, oh, ndaq aranan siq aran aku, dendeq. Saq lainan belaq arian. Akhir dinamakan dia, dinisbatkan kepada yang menyumbang, Inaq Tuan Saulah niki, jadilah dia Al-Madrasah As-Saulatiyah. Ye saq niki, Saulatiyah niki, saq girang tersebut Madrasah Saulatiyah leq Mekah ngene ente. Apa mangkin niki jamaah, masya Allah, wakafnya Inaq Tuan Solah niki, mbe-mbe dengan pinter tuan guru kiai di Indonesia niki rata-rata dia alumni Saulatiyah. Pendiri NU Kiai Haji Hasyim Asy'ari nike alumni Saulatiyah Mekah. Pendiri Muhammadiyah Kiai Haji Ahmad Dahlan nike alumni Saulatiyah. Leq Lombok, pendiri Nahdlatul Wathon Tuan Guru Pancor nike alumni Saulatiyah. Leq Kediri, alumni Selaparang Tuan Guru Haji Lalu Abdul Hafiz, alumni Saulatiyah. Tuan Guru Haji Ibrahim, alumni Saulatiyah. Tuan Guru Yusuf Abdus Sattar, alumni Saulatiyah. Nike jamaah. Ampun berembe pahala terus mangkin Inaq Tuan niki ndeq jari ustazah, ndeq jari tuan guru, ndeq. Laguq ye ceket dengan sugih, ampun ye pinter. Inilah orang kaya yang cerdas. Dia tahu bahwa hartanya tidak dibawa mati, tetapi apa yang dia wakafkan, apa yang dia sodakohkanlah yang akan dia bawa mati. Sampai mangkin jamaah, pire manusia yang mendapatkan ilmu pencerahan daripada alumni Madrasah Saulatiyah yang ada di Mekah, pahalanya au ilmin yuntafa'u bihi, ilmu yang bermanfaat, manfaat akan terus mendatangkan pahala bagi Inaq Tuan niki jamaah. Yang terakhir sebagai penutup. Yang pertama tadi sodakoh jariah, yang kedua ilmu yang bermanfaat, yang ketiga napi, waladin solihin yad'u lahu, anak-anak yang soleh yang senantiasa mendoakan kedua orang tuanya. Berembe entan Ustaz girang dengan beketuan ngusul leq tiang, Ustaz, sampun tiang. Lamun yaq paran teberembeng contoh tiang doang bejulu taek santren Ustaz, tiang ngebang tiang. Laguq makan deman niniq pacu bije niki bedoe nde jamaah, bedoe. Ndeq teputus bedoe. Ndeq saq mangkin temakbulan semase tirup doe siq Allah Taala, sampai adeq demen temate lemaq tun temakbulan doe siq Allah Taala. Yang penting anak kita menjadi orang yang soleh, orang yang baik. Apa tujuannya? Adeq saraq dengan kiriman tepetihe jamaah. Ndaq sampai bije jari niki mana-mana petihe ndeq tao bace la ilaha illallah, rugi kita. Nggih. Ndeq, mohon maaf niki. Kita hidup niki bukan hanya ingin melihat anak-anak kita jadi orang yang sukses secara duniawi saja, ndeq. Mudah-mudahan adin saq tejarian dengan sukses dari sisi akhiratnya. Karena inilah yang betul-betul kita butuhkan, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Maka sebagai kesimpulan jamaah, sebagai penutup jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, silaq mumpung bulan puasa ndeqman 10 jelo, baru 9 jelo niki. Baru dia 10 hari pertama. Nanti akan masuk 10 hari kedua, akan masuk 10 hari ketiga. Alhamdulillah, ini tujuh 10 hari pertama saja belum habis. Masih kita di hari yang ke-9. Silaq manfaatkan, manfaatkan kesempatan mumpung temasih irup. Nggih, saran ajal niki mangkin tepade bermajlis niki. Ini laun bian wah satu umuman arahan teli masjid niki sangat mungkin niki. Maka manfaatkan betul dan fokuskan ya amal-amal kita di sodakotin jariyah. Mushaf-mushaf Al-Quran saq telepas di masjid itu sodakoh jariyah. Sumur-sumur di pondok-pondok pesantren sodakoh jariyah. Jalan langan umaq dengan ditolate jamaah. Ni mohon maaf, araq kasus beketuan dia saling empat jamaah niki. Langan mula nike laguq mohon maaf niki, napi saya ndak mau menuduh orang laguq lah. Gerah saya talon ate lalo irap. Ya korban mana-mana semeter, 2 meter jari langan. Sampai kiamat ni tekadu jari langan nike tao dengan lalo napi aran lumbar ibadah nuntut ilmu pahalanya. Fokuskan kepada sodakotin jariyah, au ilmin yuntafa'u bihi, au waladin solihin yad'u lah. Mudah-mudahan jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, Allah Subhanahu wa Taala membimbing tiang pelungguh sami untuk menjadi hamba-hamba yang soleh, hamba-hamba yang taat, bil khusus bisa memanfaatkan kesempatan bulan Ramadan niki dengan maksimal untuk beribadah dan taat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dan tiang juga berdoa kepada Allah, mudah-mudahan ndeq napi sekedar pada terkumpulan di masjid niki doang, Masjid Al Istiqamah, laguq mudah-mudahan adin malik pada bedait jamaah, adin tebareng malik pada terkumpulan oleh Allah Subhanahu wa Taala fil firdausil a'la ma'al ladzina an'amta alaihim minan nabiyyina was siddiqina was syuhada'i was solihin wa hasuna ulaika rafiqa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، وعافية في الجسد، وزيادة في العلم، وبركة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ورحمة عند الموت، ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت، والنجاة من النار، والعفو عند الحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أدخلنا الجنة بغير حساب ولا عذاب، ونعوذ بك من النار ولو طرفة عين. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا ودعاءنا وتلاوتنا وصدقاتنا وجميع عباداتنا يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا للعبادة والطاعة في هذا الشهر المبارك يا رب العالمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Tiang tunas maaf sekiranya araq saq pelih ongkat raos tiang, tiang tunas maaf sebesar-besarnya. Terima kasih atas segala perhatian. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.